kui ma kureerin selliseid kogumeid, autorite kogumeid, siis tegelikult on see samasugune nagu maali valmimine, et sul tekib selline tervik idee ja need elemendid või osised kogunevad sinna nagu pintslitõmbed ise kokku. Et samamoodi see kujunes väga eksprompt tervik kujul. Ma istusin laua taha ja kirjutasin üles kõik need autorid, kellest ma olen 30 aasta jooksul kirjutanud, kelle personaal või isiknäitustest ma olen kirjutanud. Muidugi kirjutada on saanud ka üldnäitustest ja kuraatoritöödest ja muuseuminäitustest ja kunstiajaloost. Aga just need oma kolleegid kaasaegsed, kelle näitustest on saanud kirjutada, kuna ruum oli väike, siis sai tegelikult välja jäetud sellised installatsioonikunstnikud ja videokunstnikud ja keskendutud rohkem skulptuurile ja maalile. Nii et kõigist neist autoritest, kellest ma olen kirjutanud ja keda oleks praegu olnud võimalik kutsuda sellele näitusele, on umbes näitusel siis natuke vähem kui pooled esindatud, ehk kokku siis 22 kunstniku, 22 autorit. Ja siis ma olen nagu mõelnud, et missugune kuraatori töö see iseenesest on, et kui tavaliselt kuraatori näituseks on kuraator käinud välja näituse idee ja siis need, kes tahavad, kes haakuvad sellega, produtseerivad teosse, et antud juhul on, ei ole, kõik need, mis on siia välja valitud on või näitusele jõudnud, on kunstnike endi, nii-öelda saab öelda oma looming ja mitte kuraatorile looming või oma ideedest lähtudes produtseeritud. Ja valitud tegelikult kunstnike endi käest, kõige vanem töö on siin Jüri Arrakul 67 ja siis samuti Jüri Kasel 67 loodud asjad, et see ajalõik on ka suur. Mõnes mõttes ma mingil hetkel sain aru, et see, mis siin on, on kollaas. Ja noh, kollaas ongi see, mille abil tegelikult, see meedium, mille abil produtseerida uusi ja ootamatud seoseid ja teatavasti kollaas tuli sürrealismist. Ja ka selle näituse selline tegelikult minu enda jaoks selline üks point on see, et siin need seosed puudutavad või kujundavad ka sellised, või puudutavad ja tabavad ka sell, no, alateaduse tasandil. Ja no, et siit tuleb siis seos, et põhimõtteliselt me saame öelda, et see näitus on ise vooluliselt kujunenud. Siin kõik need valikud, mida on tehtud, on saanud teha sellepärast, et ligi 30 aasta jooksul olen mina juhuslikult seda teist ja seitsemendat näitust näinud, sellest kirjutanud. Ma arvan, et see näitus pakub vaatajale, igale vaatajale ootamatusi. Siin on palju sellised nimesid, keda kunstipublik, ka laiem kunstipublik tegelikult väga hästi teab. Ja siis, kui ta leiab need talle tuttavad nimed teisest kontekstis, siis ma igal juhul soovin talle avastamisrõõmu. Et ma arvan, et peaks vaatama rõõmuga. Vaadake rõõmuga.